Mae bys Merian wedi brifo a Dafydd y gwas dim yn iall. Mae'r baban yn y cryd yn crio a'r gath wedi sgramo Johnny bach. Sosban fach yn berwi ar y tân, sosban fawr yn berwi ar y llawr, a'r gath wedi sgramo Johnny bach. Oi, oi! Ti'n mynd i Joes ar hwnna? Fi'n caru Joes. Ice cream, biscuit, a chwarae, FIFA. Hei! Sonny fod i fynd yn rhy bell. Just mynd rownd y stad ma. Sonny wedi mynd yn bell. Ni dal ar y stad. Stryd Bennett. Pwy oedd Bennett e? Ydw i wedi methu rhywbeth? Mae Gwyn fan hyn. Newydd ofyn. Pwy oedd Bennett? Philip Bennett, y maswr gorau yn y byd erioed. A drychwch rownd y cornel. Mae corbeses ar yr ysgolan fyna a rodfadel y mi. Felly, pa mae enwau nhw Delmi, Bennett a Bjes ar ei streets ma? Roedd Delmi Thomas, Roy Bjes a Phil Bennett yn aelodau o dîm Anechu oedd wedi meiddi'r cysedion o 9.3 a Mark Estrada, Hydref 1972. Ac oedd Derek Gwynel hefyd? So ti'n gwybod na te? Dad ci yw e! Wow! Legend! Aroswch yn bach nawr. Wedes di bod Llanelli wedi meiddi'r cysedion Hydref 1972. Mae hwnna'n meddwl bod union 100 mlynedd wedi bod ers y gêm. Mae rhaid i ni trefnu bod ni'n dathlu. Yeah! Hei, hi'n credu byddai'n syniad bod ni gallu mynd nôl i 1972 i weld y paratoadau ac i weld y gêm. Gweld y gêm! Nawr, mae ap da fi ar y ffôn. Na'r cwbl chi'n neud yw teipio'r mis a'r flwyddyn Hydref 1972 a wasgu hon! All Blacks! All Blacks! All Blacks! All Yogi! All Blacks! All Blacks! All Blacks! All Yogi! All Blacks! All Blacks! Mae bys Merian wedi brifo a Dafydd y gwas dim yn iach. Mae'r baban yn y cryd yn crio a'r gath wedi sgramo Johnny bach. Sosban fach yn berwi ar y tân, sosban fawr yn berwi ar y llawr, a'r gath wedi sgramo Johnny Bore da, blant. Bore da, miss. Oes rhywun yn gwybod beth sy'n lan heddi? Gêm Llanelli yn erbyn Zeland Newydd. Wel, ie. Mae gêm yn fwyaf hanes y clwb yn digwydd heddi. Mae tîm rygbi gorau byd yn dod i Banc Estrada. Ie, Rhys? Sa'n mynd i weld y gêm, miss. Pam, Rhys? Sdim tocyn da fi. Oedd mam wedi trial cael un, ond o'n nhw gyd wedi gwerthu mas. Ond mae hwnna mor drist. Sdim tocyn da fe.
ac mae pawb arall yn mynd. Gadewch e i fi. Mae plan da fi. Tybed ble mae hi'n mynd? Dim clyw da fi. Hen docyn y gêm. Un dad ci. Gyda hwn. Joien i fynd i'r gêm. Mae pawb arall yn mynd, ond fi. Tocyn! Mae tocyn da fi! Fi'n mynd i'r gêm! Hwrê! Oes y cysedion yn ymarfer ar y wings. Y broblam o ar bachwn, rhaid trawyn ymlaen. Mae ffitwyr mor bwysig, rhaid nid pob dydd i'r dim. Ond y broblam yn y galon hawdd. Mae boes y sosban yn ddaw'r llydan, cryfach na chelfan, trwy'r byd i gyd. Mae'r cewri o ystafell yn ffit mae hyn yn grysu am blynyddoedd yn shifting gweithredu. Dim numbers a dim bariau sy'n cadw ar ein traed, ond y craftau yn ein balon hawdd. O'r eang am yw'n mae boes y sosban yn ddaw'r llydan, cryfach na chelfan, trwy'r byd i Heddi yw gêm pwysicach bywyd chi. So chi di chwarae rygbi os na chi di chwarae yn erbyn y cysedion. Heddi mae hwnna'n mynd i ddigwydd. Mae rhan fwyaf sy'n chwarae yn erbyn y cysedion yn colli cyn bod nhw'n mynd ar y ca. Mae rhaid i chi gredu a bod chi'n mynd i ennill. Wi wedi bod yn lwcus i ennill capiau dros Gymru a wedi bod ar daith y llewod dair gwaith. A bydden ni'n ffynnon i rhoi bob un cap, bob un Cris yn ôl. Se ni'n gallu meiddi'r crysau'r dion fan hyn, gatre ar barc y stradau. Hei! Hei, Mam! Na dda ges i y tocyn ma. Ges i weld y gêm ac enillon ni! Reit, pawb i mewn. Ni eisiau dathlu'r 50 mlynedd ers i llanelli feiddi'r crysau dion. Mae can arbennig da ni. Mae clwb a'r dref a sigar A chymwi i gyd yn ymuno yn y dathlu. erbyn heddi mae ymaw hyd yn cael ei chanu am barc y scarlet. Ond mae'n gan sy'n golygu bod llanelli am o hyd.